Noswaith dda I bob un ohonoch chi a chroeso cynnes iawn I Capel Gorffwysfa Penrhyndeudraeth. Ac yn uno yn y croeso, mae yna nifer dda o garedigion y gan, pawb yn gobeithio y cewch chi fwynhad yn ystod y rhaglen. Dafydd Bryn Roberts sydd yn arwain y canu gyda Delyth Jones wrth yr organ. A'n hemyn cyntaf am osod y cywair i'r rhaglen, mae'n siŵr gen I. Emyn Wesle a'i ddyhead am galon lan. Calon fo'n teimlo rhin y gwaed dywallwyd drosom ni. Croeso nawr I gor plant ysgol Cefn Coch Penrhyndeudraeth. Ma'n braf iawn cael ei cwmni ar y rhaglen yn tydi. A'r cyfieithiad yma gan Rhyddian Griffith o'r sioe gerddorol Mwy nag Aur. Hanas Mary Jones a'i Beibl yn boblogaidd iawn gyda'r plant fel y cawn ni glywed y rwan. Testyn I can ydy'r un sy'n ei fywyd yn batrwm I bob un ohono ni. Dwedwch yr hanes am Iesu.
Arweinydd y gan heno Dafydd Bryn Roberts bu ar dôn bryniau Hendre. To na gyfansoddwyd yn benodol ar eiriau R.H. Roberts blaenau ffestiniog. Cofiau o'r dy blant o hyd yn ei hadfyd. Disg hwy i gario croesau'r byd tua'r Gwynfyd. Ein hunawdydd heno yw Alwen Roberts sy'n canu y gyfeiliant Gwenda Roberts. A'i chan am yn hatgoffa ni o'r bartneriaeth ryfeddol honno, Lela Megan a T. Osborne Roberts. Ieuan gwyllt gafodd ei ysbrydoli lunio'r emyn a'r destina'n fesuradwy. Lela Megan, gantores enwog a boblogeiddiodd y gan, ond T. Osborne Roberts drwy gerddoriaeth awrantodd hir oes i eiriau Ieuan gwyllt. Have
Fel y gwyddoch chi, mae'n byr debyg brodor o gwm Guedd ger ystod gynlais oedd Daniel Prothero. Fe symudodd i Milwaukee yn yr America yn 1894 ac yna i Chicago, lle bu farw yn 1934. A thros y blynyddoedd fe'n bwydodd ni ag anthemau, cantawdau, tonau, ac yn arbennig felly y gweithiau cyffroes na i Goram Meibion, megis Laudamus, Castilla a Nidaros. A dyma i Dawn Wilkes-Barre sy'n ffram ystyrlawn i emyn y parchedig Evan Rhys. Parchedig Ifan Richard Roberts, gweinidog yr eglwys yma yng Ngorffwysfa, ond wrth gwrs nid dyma'r unig eglwys yn anach gofal chi. Na, mae yna 7 eglwys yn yr ofalaeth yn mynd o groesffor i Harlech. Lle ydych chi'n cadw'n brysur? Brysur iawn. Un o broblemau'r amseroedd yn te. O beth ydi hanes yr achos yma yng Ngorffwysfa, dydwch? Wel, fe godwyd y capel cyntaf gan y Methodistiaid Calfinaidd yn Penrhyn yn 1770. Capel Nazareth. Mae'r capel hwnnw'n dal i fynd. Y trydydd capel. Maen nhw'n addoli nhw fo nawr. Ac yn y topia mae Capel Nazareth. Ac canol ganrif ddiwethaf fe sychwyd i gwyddodion, mae cors yn y gwyddodion. A fe adeiladwyd tai yma. Ac yn 1875 sefydlwyd ysgol Sul yn yr ysgol ddyddiol. Ac fel canlyniad i'r ysgol Sul honno fe godwyd y capel yma ac fe agorwyd o'n 1880. Yna i. Be di hanes y poster diddorol ma weles i ag theitl newydd sbon i mi, Clwb Hwyl Hwyr, dydwch? Mae clwb plant ydi o i rai rhwng 5 ac 11. Mae gennym ni 5 clwb o fewn yr ofalaeth. Da ni'n ceisio rhoi pwyslais mawr ar waith plant gan maen nhw wedi dyfodol yr eglwys yma na tua 20 yn dod ar nos fawr at ei gilydd yma ym Mhenrhyn. A da ni'n cael hwyl fawr yn ei gwmni nhw. Wel, ardderchog, diolch yn mawr iawn i chi. A mae sôn am y plant yn wir yn harwain ni at yr emyn nesa. Tôn o waith y cerddor J.T. Rhys o 50au'r ganrif ddiwetha. A fyntan 9 mlwydd oed, mi oedd o'n gweithio'n un o bylla glo Cwm Rhondda. A wedi tyfu fe astudiodd gerddoriaeth hefo Dr. Joseph Parry ac am gyfnod fe fu'n athro cerdd yn yr America. Fe fu'n olygydd cerdd trysorfa'r plant am rai blynyddoedd, ar ddawn ganddo fo i lunio a lawon afieithus iawn ar gyfer yr ieuanc mewn oedran ac mewn ysbryd. Fel yn wir, y cliwn ni rwan.
Wel, ddim yn aml mae cystadleuaeth flynyddol Eurovision yn esgor ar gân sy'n addas i'w chyflwyno ar y rhaglen arbennig yma. Ond rhai blynyddoedd yn ôl, fe enillodd y ferch ifanc Nicole y Wobr i'r Almaen, gyda'r gân Asgubodd y Byd. Can yn wir oedd yn gri am ychydig gariad a chyfeillgarwch i adeiladu ein byd o heddwch. A dyma gôr meibion y Moelwyn. Wena Francis a'i harweinydd Sylvia Ann Jones sy'n atgoffa ni o'r gân sy'n erbyn hyn yn eiddo i ni'r Cymru hefyd. Rhed yn ebrwydd a ffair a llwfrhau, o'r flaen mae drws agored na ddichon neb ei gau. Nodyn hyderus yr emyn yn awgrym cryf fod grym a dylanwad yr eglwys hyd yn oed heddiw yn fwy o lawer na'n dirnadaeth ni. Fe genir tôn John Ambrose Lloyd Kilmori o argrwydd galw eto fyrddionau ar dy ôl. Bye.
Da ni'n gweddio o dad fod y geiriau yr ydym ni wedi canu heno'n brofiad i nina hefyd. A'r gerddoriaeth yn gymorth i ni'n deimlo gorfoledd y buddigoliaeth yr efengil. Gwared ni rhag canu'r geiriau heb adnabod y gair ei hun. Bendithia ni ath ysbryd glân, a byddai dithgariad a dangnefed i fod yn ein calon, yn awr ac yn oes oesoedd. Amen.